Diprofobia kgaolo ya bosupa temana ya pele re tloha teng. Mora wa ka boloka ditaba tsa ka o tiise dikeletso tsa ka pelong ho wena o lotolotse dikeletso tsa ka mme o tla phela o boloke dithuto tsa ka jwalo ka thaka tsa mahlo a hao o di ngomele menwaneng ya hao o di ngole letlapeng la pelo ya hao bolella bohlale o re o ngwaneso mme masene o a bitse motswalle wa hao ditledi o fapose mosadi wa sehlola le sepebe se nyekang ka leleme la sona. Ke ne ke eme sefensetereng sa ntlo ya ka tadima ka dipaka tsa lehlafi la teng ka bona ho le dithoto hara ba batjha ka lemoha mohlankana e mong ya hlokang kutlwisiso a thalatsa le mabala mabapa le kou ya ntlo ya mosadi eo a nkile tsela ya teng. E ne e le ka hlola ka phirima bosiu bo se bo tshwere ho le lefifi le letsho. Mme bona a kgahlanyetswa ke mosadi ya ikgabisitseng ka mokgwa wa sehlola a ikgakantse pele athe o manganga o hlooho e thata maoto a hae ha a dule ka tlung ya hae mohlomong o eme mapatlelong mohlomong mabaleng o lalla bontsohle jwale a mo tshwara a mo aka ka sefahleho se senang dihlong a re ho yena ke na le mokete wa mahlabelo a teboho hae haka kajeno ke phethile dikano tsa ka baka leo ke tswileng ho tla o kgahlanyetsa o batla lefifi mme jwale ke o fumane ke adile diphate tsa ka masela a mebalabala le ka dikobo tse lohilweng ka ditshwele